Bienvenue dans ce guide technique sur le HP AIO. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre HP AIO fait un bruit bizarre? Cela peut être dû à un disque dur défectueux ou à une barrette de RAM mal installée. Si ce problème n'est pas résolu rapidement, cela peut entraîner des dommages supplémentaires à votre appareil, voire une perte de données. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils essentiels, un tournevis cruciforme, un tournevis torx, une pince à épiler, un nouveau disque dur ou une nouvelle RAM, et éventuellement un peu de pâte thermique. Commencez par éteindre votre HP AIO et débranchez-le de la source d'alimentation. Ensuite, retournez l'appareil sur une surface douce pour éviter les rayures. Utilisez le tournevis cruciforme pour enlever les vis qui maintiennent le panneau arrière. Une fois les vis retirées, soulevez délicatement le panneau pour accéder à l'intérieur. Vous devriez voir le disque dur et les barrettes de RAM. Si vous entendez un bruit de cliquetis, il est probable que ce soit le disque dur qui soit en cause. Déconnectez les câbles qui mènent au disque dur, puis retirez les vis qui le maintiennent en place. Faites attention à la force que vous appliquez, car les composants peuvent être fragiles. Une fois le disque dur retiré, remplacez-le par le nouveau en le fixant avec les mêmes vis. Reconnectez ensuite tous les câbles avec précaution. Pour la RAM, localisez les barrettes et tirez doucement sur les clips de chaque côté pour les libérer. Insérez la nouvelle RAM en veillant à bien l'aligner et en poussant jusqu'à ce que les clips se réenclenchent. Avant de refermer le panneau, vérifiez que tout est bien connecté et qu'aucun câble n'est coincé. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Refermez enfin le panneau arrière de votre HP AIO et revissez-le en place. Branchez l'appareil et allumez-le pour vérifier que tout fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de faire des mises à jour régulières de votre système et de vérifier l'état de votre matériel de temps en temps. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.